Hello, everybody. Here's Michael Mock. Welcome to my work channels again. Today, my team, Supip and Robert, went to Spin Sailor Village. You have been watching her video and her story. I do the reviews a little bit. Her husband left her some reason, so left behind for two daughters, and the other one now 18 years old, and she got engaged with the other guy and still had the one with her, the 12 years old. And her home is ruined, her home is broken. You can see all the floor, it is broken, and very poor people lived over the flood area. I always mention about whatever's going on because the flood area nobody live in there, so they left over the land, and then the land owned by somebody else, and they just ask and get permission to live there. But this land is belong to monastery, but monastery allow them to stay around monastery because this land nobody use it either. You have to keep them for living temporarily, but people around at Spion Sailor village, they had three jobs. One is pulling lotus root, and the second go to washing dish when the wedding, and the third is go to the farm and cleaning the grass, pulling the grass or the maybe in the farm uh, to get some income, to earning some income. That's all the job they have. So rather than that, they didn't have anything. Sarom she is 44 years old. Before she is 43, but now she's turning 44 years old, and she have to struggle for her life. Only way that she can do go to the pond, cut some water grass or lily flowers or the other thing that she can do. Or the other way she can climb tamarind tree to pick the fruit and sell it in the market. So after her daughter got back from school, she give to her daughter to take those tamarind, go to the market and sell it, earn a little money, earn 5,000 to 8,000 reals a day, and about $2 a day or $2.50 a day. And 10,000 real is $2.50 a day. And this is a trip story, but you can see her activity and environment and how poor they are. It's so poor over there, and then it's not compared to the United States. This is her house. She have to try very hard for her living. You can see all this that her daughter, she is 13 years old, and she just work around her home. Her home so poor, even environment not good too. This is flood area that the tamarind tree that she climb it every day to earn some money, and this is the storage of water from the rainwater or the other water, but the water it is not clean, so she have to do it, and this around her house and build it from the tin. So in Cambodia, and Cambodian people so poor, and you can see her daughter activity, just try to sweep and then cleans around it, make it cleaner. That her kitchen is not the standard like America, and they
brother wood and brother tag went there to bring some food supply that contribute from people live overseas. It's Cambodian too, because we understand for the situation in Cambodia, how poor they are and how hard they are because it haven't jobs around open so during this disease spread all over the world so every company close and have no hope they have to find somehow to survive and for their living so very much thank you for the people who have a heart and helping her on the hard situation. Này chỉ tập tập hiệp tệ bảo bong sấy và hay chấm sủa bong sấy nóng tiết bong sấy ơiสบายจัดอัดนะไปเคยญี่ปุ่นยังมาเนี่ยสบายจัดตะครูบ้านครูเมานั่งยำสบายจัดตะครูเองตาลูกครูเมาเมียนจุ่มนุยนั่งจักจุ่มนุยนั่งช่วยยำเตี้ยได้พวกไอ้ดังทานยำปะบะเวทเนียลูกครูเมาเคยตัวทะเลใจทานยำปะบะเวทเนียไม่ลูกครูเคยง่ายยำใบตะกวนใบผลัดใบมาจูแมนปัดยำอัดกระเหาะเตยยำหัวไงยำใบตะกวนใบผลัดใบมาจูกับเอาลวกยำกุ้งขวางลวกลูกครูเคยตะเพียบปัดประกอบได้จากบ้านโลให้ยำอัดกระเหาะลูกครูเตยบ้านเจอลูกครูแต่สู้เทียนพุ่มกอดบ้านได้พวกยำอัดใจพูดกระเหาะเตยมาเจ็ดนี่ยำหัวซีดำกำลังจีโบบอลยำอัดเตาลวยพลอนเกให้กออัดเตาเอาเกปบะได้ซายำได้ลูกครูยำอัดตะครูนไอบะครูนไอยำอัดตะแผบเกไอดังท่ายำอัดบะเวทนีไอเต้ลูกครูไอเต้บองคือเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมเนี่ยมาจะเดี๋ยวพองเนี่ยบะให้ลูกครูเอ้ยปกนั่งทางเดินนั่งพองดาวพองได้บ้างไหมชวนพองได้นั่งลูกครูได้หนอมคลายบะได้นั่งชวนเพิ่มนั่งหรือเต้นั่งม้วนตะกังแขวเต้จ้าตาเต้าเรียกหมอมาเทียนลางหรือเต้ยำไม่คลายบังไอจะสำราญในเรื่องแขนจ้าเมียนเลือเมียนโขมคนเด็กเลือเต้ยำเมียนโขมเต้าจ้าบ้านผู้ช่วยไงมุนบ้านสบายบ้านแต่งกอคลาโฮอีเจนกอเติมไอจังเต้าลูกผู้บ้านลูกผู้ช่วยมาย่อมกอไตรออกครั้งหน้าให้หนึ่งจ่าจุนนุ้ยย่อมเปลือยโมได้บ้านช่วยย่อมกวาดบ้านซกมาช่วยย่อมบ้านหมดมาขายปีขายน้ำออกครั้งบ้านจ่าจุนนุ้ยแต่ช่วยบองลูกผู้ลูกคืออมรีจ้าอมรีตั้งแต่ลูกผู้ย่อมไตรออะไรค่ะกวาดในซกช่วยย่อมไม้ย่อมหัววางไงเหมือนมาหนึ่งกวาดช่วยย่อมนั่งเตะพวกไอ้ย่อมหัววางไงอย่างเฉินบ้านหน่อยชวนใบหวนก้อนชวนแถมก้อนผ่านบ้านตกจีเพียบใจเบียกับผนังให้ลูกหูดอกเป้ลูกหูเมาบ้านจ้าจำนวยอมรีนั่งช่วยย่อมเมาย่อมเหมือนขวานคูจีมนติดแต่สร้างย่อมกองเรียนถึงนี้ชอบครวนเตี้ยให้จังย่อมเหมือนบ้านคูติดแต่บ้านกอดช่วยย่อมจังมาเห็นกระลังกอดช่วยย่อมจังมาย่อมเรียนกอหลบบ่อได้เขาย่อมโพคลาไอ้คลาจังย่อมบ้านคูกำลังทุกใบย่อมคำพอติงตัวจะได้กองเรียนหลบบ่อย่อมเรียนตะจัดกำลังคำตะโหเตี้ยพวกไอ้หลบบ่ได้ลูกครูช่วยมาย่อมมันอาทาโยหลบบ่นั่งย่อมมาได้โฮได้ใจอ๋อหลบบ่นั่งให้บ้านย่อมตะโหเตี้ยอเตย่อมเตยตะคำเตี้ยกอดช่วยย่อมเตยตะคำเตี้ยดำใบเอาจีเพียบย่อมขวัญบายจิ๋งมุนผมเอายำคลาคาโทบโดยจีมนยำโฮบายชวนยำแต่ส่งบายเขียมเกยโยมาดำตักโซหอยโกนโฮก็มีได้แต่ยำก็อดคลางนะกำมนยำบอกบ้าเวทนีทำยำมาเนยได้วัดนี่เอาส้มโลกเนยยำไปตะกวนไปจูไปผลิตไอจังเอาขวานบ้านลูกไอโกนโฮโกนใจคลาโกนบ้านเรียนโซนเกยโกนบ้านตาสลาเกยเมียนกังเมียนไอจีลูกคูกาปีมนยำอดเมนเต้นมองเมนอดเรียนนี่อดเมนเต้นมองบอลเชื่อถูจะซื้อเนี่ยซอกเนี่ยพุ่งก็เดินได้บ้าแล้วดิแรงใช้ยัยบ้องเรียนสอบรอจุนมาช่วยชราในทางยมเล็กก็มีสอบรอจุนช่วย
ทางของตักเราก็มีนะทางการเราสอบเราจุนจุยมูลจำนวนได้ จ้า ดังไปบอกมีด้านตุนในขนมการประกอบระบอไอ้เซ็งไทยไปเลยทั้งเปีย จ้าออกคน And thank you very much for your support and you will like you. If you haven't subscribed yet, please subscribe and click notification bell to receive new video that I upload to my YouTube channel every 6 p.m. at Eastern Time. I'm sorry that every video I post before I said the Central Time, but a little confusing. I'm sorry. And then, of course, it's 6 p.m. at Eastern Time. And very much appreciate for Sally Sok and for Liang and for Heng Ti that they donate some money and the wood and Putak went to the market and buy some food supply. And thank you very much for your help her to get out of this situation for starving and living without the food. And again, thank you very much, Sally Sok and Liang and Heng Ti. They live at the United States and they send some money to Rawut and Supiep to buy some food and leftover give to her for a living to start her life. It is not only end for the food supply, but a lot of people watch this video and they send some money and to help her out to change her life. They will replace the floor too, but later on the next video you will see the floor will be replaced because the floor is broken, cannot walk, cannot do anything, but we have to very careful. The house that built it from the tin, it is so hot day and night. It just can see the hole leaking too. It's not really look like a house. It look like it's something else. The hot something like something built for in the wood something, but I never seen it before. At least the barn here is a lot better than the place that she lived at her house. So, and Robert and Supiep and I, we work as a team, try to help all kinds of the poor, and we travel across the country to ask to interview, to searching for who needing help. And a lot of people getting poor because over 3 years that disease spread all over the world, and then the factories at Cambodia have been closed, so they lost their job and no work, no income, and some people just do the best they can, and sometimes or some they went out there to collect, to pick up, recycle, make up for their living. It's so much sadness, and then that's why this can be help to motivate me, to inspiration me, and to do this job do it for non-profit organization, no pay, and spend a lot of time, and sometimes got the root comment too. Yeah, that we do it from our heart. We're working so hard at Cambodia. I work hard from USA, and I think this is the end of the stories of Sister Rome. And thank you very much for your watching, and for viewer like you. And we'll see you guys on the next video. You guys have a wonderful day. Bye bye.